lo ketok pen kepachethang, te media person kadokave do-an atum aphan ta aphrangsi kardom pajirlo. Nangtum jutang asong ahin pen dun maiphu, kongchunbang lapen secretary, Dei Sangho lapen bangphi Teronpi Khaiphi pen chenglok, Tokbi Sangmo secretary. Do-an kadokave nanglitum aphan nelitum pini isi hini alam chethan nang pusi nangtum aphan nangchohang abangke lapu helo. Kedamtang irui irui ni ba chiklo jon bang angbonglo la Karbi atum, itum lason nim aputhak kopi koson amen ke-irsi itum nim abangke itum pathirji ma, nim mane dhorom amen abangke, nim amen abangke pu alamthe pen chihili sai, mane ke lason bang nai, mane ke lapu bang nai pu laso abang penang alam klanglo. Pini paprong paprang aling bam nane pu meeting dodam pachom pachom along ta lahai alam penang klanglo, lapen anpar abangke social media platform along ta penang alam ke dokoklo, masi dak comment pupu, ning kematha kachipi lo kachi, so, lam kachipangyar lahai penang dolo. Lasi lahai kadokave lang-et lo pute ahin abangke ning oi meme ason do. Ke-ongdoi a-Karbi kali. Itum All India pen along langdamlo, All India along langdam-et lo pute itum ke lakh, lakh chi-ong hi chipa-ong non. Karbi Anglong, East West pen angtan Meghalaya, bapu Sonitpur, Guwahati, Morigaon, Arunachal, Nagaland, kadokave chipangrumpet, Barak Valley, kadokave a-Karbi chipangrumpet itum ke lakh sirkep. Jongsi chipa-ong ta la-an pen nang abat kalilang. Lote All India along 140 crore along ke itum ke asapso anvet. Akhei abang itum ke khei kangthim, ajutang, ajubat, elam akidolap. Tame akhei abang kheiso binong itum ke aphai abang jumpik. Lasi la-an aphai kejum angbong itum lahai apor pen apor ke chethan nangkok lote ma alamthe abang ta. Lasi la kachihili sai pine kedo ahin langdamlo pute pine kachitonte thepiklo apot. Mo mo ta chitonte verpo bolo ho pu ta ma meme, matha meme. Sitame nelitum kematha thu abangke lake klangtan an, keklang alam an. Sitame lake ahin langdamlo te akeheno kalilo. Itum angbong ansose kepaprang thekji aphan isi angthip alam, acho alam itum longpon thulo pu hini mathalo, laso pen itum chingvai chingsai pen lote isi mesen atovar longponpo pusi neli ke ba nelitum ahin pen abangke kemathalo. Lasi ning kebi-o nangji alam kali. Neli isi hini dak ketok pen dak padolo jo. Karbi atum ke mo thanlo, lakh sirkep pule chipudun nang. Dak Karbi Anglong East, West pen chenglok, All India pen lakh sirkep pule chipu nang. Sitame laso angbong pen nonke nim tame dolo, dak Christian dak Karbi dolo, ISKCON pu ta do, Joy Guru pu along ta itum ke do, lapen ke Lokhimon pu ta do, Arlong Chuhu lake Shiva Bhokto la ta do, Songkori along ta Karbi atum do, lasonsi penang adhorom along itum Karbi atum do. Amatsi dak ta asabo kachethak ason dolo. Pen ke-ongdung abang no abangke la hako pen nim choarkli chophiyo along abangsi dolang. Te non lom asap ake kemathadun, asap o ining kludunvi abangke lahelo. La hako pen nangkerimbom atum angbong, la nim amen kachi-ir pen ajok, non anta kepacheton thekthe pen amat laso kachisorsar kue kalilo, lam kachipaklang abang penang dolo. Lasi laso abang ilitum positive si deng nangpo pu hini mathalo. La kachipaklang an alam tame itum chingvaipon pakka pensi ripthuji aphansi lahai alam abangke klanglo melo pusi nelitum ke mathalo. Kadokave aning arlo alam anta non itum chepaklang-etlo, laso ateng pensi itum ako non akemeji aphan chingvai thulongpo. Lasi la abangke ahin langdam lote kemanghu meme alam ke kali. Athe abangke pirthe along dhormo tin along tame, akethe nai nai adhormo angbong tame latum ta asitin adhormo along ta laso he lam kachepangvar, kachepangjar, kachedebate, kachetonte do. Christian angbong langdam along latum ta Catholics, Catholic pu dolo, Laso pen kekroi ke Protestant dolo. Laso angbong pen ako ehak dolang, denomination dopiklang latum angbong ta. Lasonsi dolo. Lason thaksi Muslim angbong ta Shia Sunni. Lata Muslim lo ta la Shia pu ta do, Sunni pu ta do. Lason thaksi Jains angbong, Jainism sadi, Jains atum ta, latum ta hini asonsi do latum ta. Digambar. Digambaros pen Svetambaros. Jainism along ta lason do. Buddhist along ta Mahayana pu ta do, lapen Theravada pu ta do. Hindu along sitame Vaishnavism ta ho, Shaivism, Shaktivism, Smartism latum ta mane abangke laso arnam abangsi akethe. Mane abang laso arnam abangsi akethe pu la Hindu angbong ta lahai alam do. Lasi la dhormo aputhak ke, hala dhormo kethe kethe atum along ta lahai kachi-debate ke ahut pen dodo. Lasi non itum la, itum non cho-arkli chophi angbong la, amen kachir angbong lahai alam klangsai pen. Pine mane mane matha tahai latum ke ekdom chethak phun po bo, yat po bo pu laso, ya ke matha do tahai, ning biri do tahai tame. Lahai abang itum laso alam klang abangke, akeme lo pu neli mathalo. Nelitum ke mathalo, athe laso pensi itum non isi kevangji aphan itum chingvai ponthu longpo. Isi mesen laso chingvai aphan isi atovar itum longthupo pusi itum ke kemathalo. Lasi laso alongsi choningri dunthu lethotlo la dhormo kirim mate la kurusar atum pen chenglok jutang kethek atum, ba kechari atum, recho, habe, pinpo, sar, lar, rong asar, rup asar, hima asar pen chenglok. Lapen non ove keme atum kethek kere atum an Indian aron ta kachini atum ta kenangsot do. Si la kadokave kethek kere atum an jongsi itum mesen adim chetongthu pen jongsi chingvai pulote mesen isi alamthe ta isi lamrai atum deng unji pusi kematha. Lasi lahelo isi ning kethe abangke. Sitame laso akachingvai abangke itum angbong hem man chipi seroi abang chingvai nangpo, ning keding, man chipi seroi. Netum haidet, mane remdet, mane a-group atum ke nangtum ke-ir amen abang remdet pu halaso abangke dak abang chepaklangledet nangpo, itum ahok ahak, itum ajutang ajubat aporom puthi laso kadokave ri tarlip et pen itum chekenglep laso amen itum chi-ir theklote, ba itum a-society, itum a-committee, Karbi itum akhei angbong tame itum chedon sar van theklo te lake me-ong chot alam lasi van unji pusi neli matha ta apor abang enchet tahai, lahai abangke kachingvai abang. Lasi lahai a-debate lam pupu, so kachepangyar pu an ke juno rem, lam pupu, lam pupu, lamthe kachipi seroi abangke kaheno kali, neli kematha, nangli kematha, mane kematha, kadokave alam itum dak kachepaklang thulong, labang ke kaheno kali, lasi akimi laso si itum abangke dengpon nangpo, positively si labangke dengpon nangpo pusi nelitum ahin pen abangke choningri ponlo. Athe abangke la, laso hako pen aporom puthi, ajutang jubat, nim rokom choklim ajoksi Karbi atum aphan ta hala British India dak kevang pen 18, 19th century along kevang pensi itum aphan ke nangtheklonglo. Karbi atum ke isi akhei, choklim akhei, ajutang jubat chari chalom aron do. Asomai itum aphan ke lasi nangchini. Laso pensi Indian swadhin longlok pen tame la 1950 Indian a-constitution ketok ahut tame lasi itum ke hala ST, Sixth Schedule, under Article 244(2). Laso pensi itum aphan Sixth Schedule ta longlo. Itum aphan nangpiponlo. Lapen abangke Article 342 ateng pen itum aphan ST, Scheduled Tribe, laso ajakong ta itum aphan nangpiponlo. Anpar abangke Article 330 ateng pen itum aphan MP ta, lake inglong aso ansi Karbi Anglong thulong choji lahai ajakong ta itum aphan nangpipon. 332 ateng pen, Article 332 ateng pen MLA ta itum aphan reserve seat itum aphan nangpipon. Lahai ajakong an tame laso itum ajutang, ajubat, anim, rokom, elam eki kadokave kacheraikom aphai atum aphan, la itum identity, itum distinctive culture ave, prekdunjek. Itum ajutang ajubat elam eki do ajoksi lahai ta itum aphan keraikom ajakong itum aphan nangpilo. Lasi non mo pen alam thakthak lo, la netum ke-ir ke Hemphu Nim, netum ke-ir ke Honghari hako pensi lapulo. Ba kali, lata kali, lata kali netum ke Barithe pu atum ta dolo. Lata kali, Aron Barim nangji pu atum ta dolo. Lasi lahai kadokave alamthe an tame isinat ta itum ai lake chokche pu ke netum ahin memang ke pudundelo. La-an ta Karbi alongsi kedo-et alamthe saidelo. Muthe la-an tame laso kecherai aphan abang ke ilong adim chehangpet pen apor ta en nang, nini nithom bak ta endet nang, irui bak ta endet nang, heta laso kachingvai abang ke padolote mesenji pusi netum ahin pen abang ke la kadokave la jutang jubat chari chalom keja atum an aphan ta kachiningridun kangtung abang ke lahelo. Tame la non ason social media along abang ke un-an abang ke ponpedetsi keme. La non klang an klanglo, non ladak pen abang ke ponpedetsi me. Athe social media pen lok a-debate pen abang ke, alam pathu pen abang ke laso alam abang ke chununetpo. Ne ning matha apot, mane isi bak along pipo, mane isi nane meeting soso dopon, isi alam pipo pu pen lok ke la abang ke resolve lundetji pusi netum abang ke kematha. Lasi la kadokave alamthe an abang ke ilong chehangpet pen ingnilote, chingvailote, chununji pusi netum ke kemathalo. Lapen un-an abang ke itum along cheparai re tik abang ke government arideng ke laso alamthe abang ke paleledetsi keme. Government along ke le pu hitame ne ke Hemphu Nim pu ne memorandum pidamnon. Ba netum Honghari pule memorandum pidamnon. Ba netum ke Barithe pule pidamnon. Government atum ke abang ke o nangtum alo apot lapu man memen nangtum kevan alamthe helo dah, correct lo, choklo pu ke abang ke pu hithe. Ako abang ke nanghangthu lapvekpo lake. Nanghang-etpo lake, nang-ingsirveksi nang-ingsirji. India government kechari ta abang la-an kematha kelele atum le ketot prong le tema. Ako hadak aron do. Komat atumsi koson adhorom ma, kopi anim ma, ST kalang ma, kalima chenglok, angdeng angdeng aron dolang. Lasi lake ako nanghangthuji theklor alamlo lake. Lasi laso nanghang he aphrang aphrang ma itum angbong chiraithu pakka, chingvaithu pakka, ingsirthu pakka. Jongsi itum mo government along alam chepalelo pute la abang ke joike pen itum ta isi chepaklangdun ekpo. Lasi non la census alamthe nangklangrok ajoksi non la-an ta nangleroklo alamthe abang ke. Lasi census along abang ke ahok hak abang ke mo pen tha tengte reliance abang ke therok. Laso asonsi do pusi pu, akaprek an abang ke others. Lasi itum Karbi atum ta, netum Hindu ta kali, Christian ta kali pu atum an abang ke others, ba Muslim ta kali, Hindu ta kali pu atum an ke lake others alongsi chetok nangji, lasonsi dokok tahai mene mena ta lata itum prapjin pen la chingvaithu ingnithu lote lason ta itum la non a-census ma census along ta itum isivet tokun theklote lake me-ong chotpo. Athe abang ke laso kenangsot abang ke ong-e a-Karbi atum an ke ako chethakthu nibom pute lake itum alam ase, itum alam ase angtong ke government atum ke lake narjuje ong-ongpo. Lasi la non mat ke la akaprek atum an abang ke Christian pen la Christian dovetlo. Ba ajahak atum ta Hindu pulote Hindu dovet tahaipo. Ta la cho-arkli chophi angbong atum an abang ta isivet akleng angkleng abangsi itum chepaklang damlo pute la itum Karbi atum ta aron atang lahelo hako pen dovet pu laso abang itum ansose ardi chipithu unpo. Lasi dak abang ke itum ta keplang kephi aporom puthi kadokave si abang abang ke nangthumji la sorkar atum nangkarjuji ason do tahai. Nangtum adhorom nangkeplang koson, nangtum anim nangkeplang koson. Lo lahai kadokave aron atang sorkar atum along itum ajahak alamthe chipidun nangji tahai mo halaso ta. Lasi itum ta la Karbi aporom puthi, Karbi keplang, pirthe keplang koson ma itum a-Karbi atum hako pen nangkekroi. Halaso abang itum chetarlip pon pakka tokpon. Pherangke aputhak an aphan nelitum Karbi Jutang Asong Tirpi Amei pen kardom pajirlo. Pini dak Karbi Jutang Asai hem along nangtum aphan mate pherangke do-an aphan itum nangkachopha pen nangtum pini nangkevang an itum aphan thot choro thulo. Lasi pini nangtum aphan phaphe aphrang, kepha lamthe, neli thanthe aphrang, neli pachinilang. Neli ke Karbi Jutang Asong kongchunbang lo, lapen pu alangli ke Karbi Jutang Asong ameiphu lo, Homsing Bey. Lapen pu alangli abangke Kamsing Ingti, ameiphu Karbi Jutang Asong. Lapen pu alangli abangke Dilip Bey, chunbang. Lapen ke pu Kaprui Teronpi, Jutang Asong along klembangpi. Lasi pini nanglitum aphan kepha alamthe ke akaprek alam kalilo. Bikheke isi abangke la non 2027 bangso aningkan ilitum Karbi Anglong along, ba itum Assam along, itum non census, labangso census aputhak kadokave Karbi Anglong arat aphan ta kepachinidunji alamthe pen si itum atum phalo. Athe Karbi Anglong pen West Karbi Anglong a-DC temen tame pangdak ponlo je non bangso achiklo niphai 2 pen niphai 16 an ke portal labangso ingpu ponsi self enumeration mate methang methang pen, atum methang mobile pen atum labangso a-census aphan la Google app along dam tangte labangso kachethap aphan labangso avarsai pilo. Laso pen niphai kevangji 16 an ke labangso portal along pensi labangso self enumeration abangke klem pon nangpo. Mate ilitum methang methang ahem abangphu aphai pen chenglok methang methang ahem ahom porti do-an kadokave itum India government aphan kachepaklang ba itum labangso a-census abangke chengpon. Laso kadokave Karbi Anglong arat tame itum matha krangkrepin pen labangso a-census along choklim pen labangso self enumeration keklem. Anparta me mo niphai 17 pen abangke ahem ahemsi labangso a-census aphan atum dampo, government atum mate labangso a-census a-in-charge atum arongtin adontin dampo, hadak tame labangso proper si census along labangso amen kachethapdun kadokave aphan tame itum ahin pen tame pachinidun apotlo. Lalo isi abangke, lapen isi abangke pini atum aphan kepha abang lalo. Kedamtang chiklo jon 2 jon 3 aphrang pen lo itum labangso a-census amen pen itum Karbi Anglong mate itum Karbi akhei itum kethenei itum khei itum Karbi akhei itum anim alamthe aputhak pinan kachethansei pinan laso abang social media along ta non abangke klangpiklo. Lasi laso aputhak nelitum PCS pen ta isi lamthe kani neli pisi pini atum aphan phalo. La kadokave lamthe itum meiphu pensi pachinipo. Lasi nelitum pen ke PCS pen kepun kangtung abangke labangso nim aputhak abangke ahokpet labang non kevang labangso a-census along abangke itum hadak nim aputhak thangta alam ketok nangji ason adim ave, lake isi population isi a-census jo. Lasi seta mo kevangji anin abangke labangso aputhak dokok tahai. Tame la kadokave akhei an ba anuttin akhei ba itum Karbi Anglong methang kaprek kaprek anim ke-endun, mane Christian, mane pini kaprek kaprek aron kimi tang lason dopiklo ba Hindu asong mo ba isi khei kangthim pulo itum Karbi atum ta, itum ta pusat pusat ta itum thang anim do, laso anim alamthe pen penang chingvai ba penang alamthe pupu kachevar seroi lahai kadokave do. Laso along nelitum pen puri abangke nim ke isi akhei ke abarim anim putame lake, tame west athu prekdak nangji, east athu prekdak nangji lapu kali ba mane according lasonsi nim chi-oji, amen chi-oji ba mane according lasonsi ke labang chokchedetji. Lasi laso abangke chingvai sar pen halabangso pensi itum la nim aputhak sitame chekroi sar thekji ba itum nim aputhak sitame isi Karbi Anglong tame khei barim ason nim abarim aputhak kosonsi amen ke-oji ma. Laso alamthe aputhak tame lake kachingvai along pensi chunji pusi itum kematha apot. Lasi PCS pen itum kemathadun ke lalo. Halabangso nim aputhak konane governor mane DC along mane chief minister along mane lason social media press meet kehang pen apar tame la kachetonte chepaklang pen la itum abangke kachingvai pensi labangso nim sitame Karbi atum anim abangke pathil nangpo. Laso abangsi itum kipudunji kangtung, labangso kachingvai, labangso kachingki along abangke akenangsot tangte KCS pen tame itum kacherap kachepudunji aphan ke kengkam abangke.